çend zanyariyên nû di derbarê civîna Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê hene û dizanin doh Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera civiyabûn. Solîn xêr hatî. Pirsa herî girîng ji bo xelkê me ev e. Demek hate diyarkirin di civîna doh de ji bo hilweşandina HSD û Rêveberiya Xweser. Belê Dilbixwîn dema te baş bê di civînê de ya nû mijara nû ku çêbûye û hatiye nav maseya danûstandinan ku HSD yan ku fermandarê HSD Mezlûm Ebdê û berpirsa tikiliyên derve Îlham Ehmed ku daxwaznî nû kirine ji serokê Sûriyê û hikûmeta Sûriyê heger em behsê bikin ku wana daxwaz kiriye ku Mijareke ku berê nehatibû vekirin ew nûnertiyên Rêveberiya Xweser yê ku li seranserî cîhanê hatine belavkirin ew jî 28 nûnertiyê Rêveberiya Xweser in daxwaz kirina ku ew nûnertiyên wa ew şandên diplomasiyê Rêveberiya Xweser tevlî întegrasyonên bibin bi wan qunsulxane û şandên hikûmeta Sûriyeyê ku niha hêdî hêdî Konsulxaneyên xwe û nûnertiyên xwe li seranserî cîhanê vedikin. Heger em behsê jî bikin dil bixwîne mijar hatiye vekirin jî di hundirwê wê civînê de li gorî zanyariyên taybet ku ew hejmara endamên asayîşê yê Rêveberiya Xweser ku tevlî hêzên Emnul Am bûne yan hêzên ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûriyê ku tenê qebûlkirina 9000 kes hatiye kirin heta weke niha. Lê Rêveberiya Xweser dibêje û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin ku hewceyiya me û parêzgeha Hesekê bi 15,000 endam heye ji ber ku gelek endam yên asayîşê dûrî hejmara tevlîbûnê ya entegrasyonê bûn. Ji bo wê jî ji bo kes newê dûrîxistin tekezkirin hatiye kirin ku gereke bibine 15,000 endam ew jî li gorî di vê civînê de hatibû Gotûbêjkirin heger em behsê jî bikine dil bixwîn ku 50,000 ta 60,000 karmendên Rêveberiya Xweser û şervanên HSDê heta weke niha tevlî pêvajoya întegrasyonê ya di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de bûna. Wate ewa hîn jî hejmar ji wilo bêhtir zêdetir tê xwestin. Heger em behsa Wezareta Perwerdeyê bikin dil bixwîn ku heta weke niha 20,000 karmendên Rêveberiya Xweser yê Desteya Perwerdeyê ku tevlî Wezareta Perwerdeyê bûne. Heger em behsa Desteya Çandiniyê bikin ku ewna jî 1350 karmend tevlî întegrasyonê bûne heta weke niha. Heger em behsa Şervanên Hesedê bikin dil bixwîn ku heta weke niha ji bo parêzgeha Hesekê ev hejmarin heme dil bixwîn 4500 şervanên Hesedê tevlî lîwa abûna. Daxwaz hatiye kirin ji aliyê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat ku hejmar jûlo zêdetir bê ku derdora 2000 şervan hîn jî hene ku tevlî întegrasyonê nebûne daxwaz hatiye kirin ku ew hejmar jî were zêdekirin. Heger em behsê bikin ku gelek meraqa wa şervanên Efrînê dikin yê ku niha li parêzgeha Hesekê û Kobanê dimên bi taybet yê ku li parêzgeha Hesekê dimên ku ev zêdetirî heşt sala koçber bûn daxwaz hatiye kirin ku lîwaeke ji hejmara wa ye ku derdora 1500 şervan ye ku ew na jî lîwaek ji wa re were damezrandin lê li parêzgeha Hesekê bimênin ku ber bi Efrînê ve neçin tenê cihê xwe li wan navendê xwe bigirin. Mijara herî girîng jî dil bixwîn mijara dosyaya YPJ ya. Hatibû pêşniyarkirin ku ew na daxwaz dikin ku weke hêzên antî-terorê tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê bibin lê hejmara berê ya şervanên YPJ ku zêdetirî 11,000 şervan bûn niha tenê hejmara derdora 1000 şervanên YPJ hatiye pêşniyarkirin. Ji hikûmeta Sûriyê re ku gereke ev na tevlî vê ofîsê bibin ya Wezareta Navxwe ya Sûriyê lê heta weke niha hîn jî di hundirê wê civînê de jî Serokkomar gotibûn em daxwaz dikin ev na were pêşkêşkirin ji bo Wezîrê Navxwe yê Sûriyê. Mijara dawî jî ji bo ragihandina hilwişandina Hesedê û Rêveberiya Xweser Hesedê xwe daxwaz kiriye ku ev mijar gereke hînkî were paşxistin di vê mehê de heta ku Garantî were kirin ku ev mijar hemû werin pêkayîn û ev daxwazên HSD û Rêveberiya Xweser pêk werin piştî wê jî hazir in ji bo ragihandina hilwişandina HSD û Rêveberiya Xweser dil bixwîn. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn li wê derê zarok jî nahêlin tamê te nadin ku tu. Erê wallah nizamê çawa got. Erê ku dere hemû kom bûne. Solîn ew çi cihê tilî dimînî ku dere? Ku dere Şamê? Ev taxeka taxeka tealû li hon. Ev taxeka Şamê berzê jê re tê gotin. Ev hemû jî li hêvî bûn. شو بدكم تقولوا؟ السلام عليكم وعليكم السلام ليش عم تضايقوني باللايف تبعي؟ في شيء؟ بله دخواستن بونسن راستي ونساوا كيف وانتش لايف Gelekî spas Solîn Muhammed Emîn peyamlî Remeş. Rûdaw. Rûdaw.